apa? Ada lagi suaranya? Subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, la haula wala quwata illa billahil azim. Boleh itu doa naik kendaraan deh. Kok Jihan hafal? Boleh doa naik Ujiannya. kendaraan ya? Bukan ujian tadi itu loh. Kok sudah selesai, Le? Sudah waktunya sholat. Yuk kita sholat yuk. Biasanya